כ'בין נעכטן ביים ציון אין ק ו בין איך געווען ביים ציון אין קרית יואל, נעכטן געווען כ ז אב, מיין אינגל האט געזאגט טאטי איך נאך נישט געווען ביים ציון, מיין קליין געוואלט גיין, שוין וועל איך גיין נאכאמאל ער וויל גיין, טרעף איך דארט א אינגערמאן, וואס די אינגערמאן האב איך געטראפן ביים ציון פון הייליגן ריבניצער ערב ראש חודש שבט, און ער האט מיר דעמאלטס פארציילט אז ער האט pressure, ער האט pressure אין די ביזנעס, און ער. זאך ער מאכט געלט און ביזנעס גייט גוט אבער עס וואלט געדארפט קענען גיין בעסער האט אסאך pressure איך האב נישט געזעהן פון די האסט איך זעה האסט pressure האב איך אים געזאגט איך זעה פון שטארקע pressure האט ער מיר דאס געזאגט נעכטן טרעף איך אים און ער זאגט מיר מענדל כ'האב מורא'דיג הנאה פון די אלע מעשיות וואס דו זאגסט און אלעס דו פארציילסט געבט מורא'דיג חיזוק פרעג איך אים וואס טוט זיך ביי דיר כ'האב געהאט א געוואלדיגע ישועה פרעג איך אים וואס דו האסט צייט א מינוט אז דו האסט צייט וועל איך דיר דערציילן שוין זאג איך אים יא אדרבה שוין האט זיך גענומען רעגענען, זאגט ער קום אריין אין מיין קאר לאמיך רעדן צו דיר, זעצט זיך אריין אין מיין קאר, ער זאגט מיר אזוי, איך האב דיך געטראפן ביים ציון פון ריבניץ ערב ראש חודש שבט, ערב ראש חודש שבט בין אוועק געפארן, האב איך אנגעצינדן צו הערן מעשות פון קול ריבניץ, האט ער געהערט דארט א מעשה, איך האב דערציילט יענעם טאג האב איך דערציילט א מעשה, טאקע יענעם ערב ראש חודש שבט, וואס איז געווען די מעשה, האב איך שוין מפרש געווען אמאל, און דערציילט דעם מעשה ערב ראש חודש שבט, יענעם ערב ראש חודש צוריק צו מיר רבי שלמה זלמן בלוי, זיין געזונט איז שטארק, וואס ער גייט ארום ביים ציון פון הייליגער ריבניצער און א מעורר איד אז מען קומט צום ריבניצער, זאל מען מקבל זיין עפעס א קבלה אין שמירת עיניים, דעמאלט זעט מען געוואלדיגע געוואלדיגע ישועות, חסד דרך הטבע. ער האט מיר דערציילט, ערב ראש חודש דערציילט מיר אזוי, אז צוויי חדשים צוריק, ערב ראש חודש כסלו, בין איך געשטאנען דא ביים ציון, און איך האב געטראפן א אינגערמאן אונטן ביי די קאווע, איך האב אים געזאגט אז אידן זעען דא געוואלדיגע ישועות, ווען מ'איז מקבל א קבלה אין שמירת עיניים, דער אינגערמאן געפרעגט ווי איז מיין ישועה, איך האב גע lock ט הונדערט מיליאן דאלער שוין גע lock ט 12 יאר אין account, וואס די צוויי lawyers האבן גענומען געמאכט agreement צווישן זיך, אז מען גייט מען קען נישט touch ן די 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 געלט פאר מען פאר די ביידע lawyers האבן גע sign ט אז מען זיך דורך געקומען מיט agreement און און עס ליגט שוין 12 יאר גע lock ט איך ווער משוגע איך גיי אראפ פון זינען איך האלט שוין אזוי צער הונדערט מיליאן דאלער זאגט שלמה זלמן בלוי האב איך אים געזאגט דא איז אין ראש חודש כסלו תשפ ו האב איך אים געזאגט זיי מקבל א קבלה שמירת 49 טעג און מוזטו זען א ישועה וועסט האבן די געלט האט א געוואלדיגע אמונה שמירת עיניים ברעכט טויערן. די אינגערמאן האט אוועקגעוואקט מיטן טעלעפאן אין די הענט, ער האט גע call ט איינעם, זאגט אים שוין שלמה זלמן לוי, איך האב נישט געוואוסט צו ער פייפט זיך אויס, צו ער לאכט זיך אויס, צו ער walk ט אוועק, שפעטער אויבן ביים ציון, איך זע ער זאגט תהילים און ער ווייזט מיר, נו, אהא, כ'וויל רעדן מיט דיר. רעדט מיט מיר. קומט צו, איך זאג איך האב גע call ט מיין ווייב, אונז דארף מיר נעמען א קבלה אין שמירת עיניים. האט זי אנגעהויבן, זאג מיר נישט קיין מוסר, ווייל איך האב געבעטן זי זאל אראפנעמען פון איר phone זאכן וואס טויגן נישט, Instagram די אלע שטותים, מאכן א שטערקערע פילטער. איך האב איר מורא, האט זי ווילאנג ס'איז געבליבן. איך האב בעסער מיין, איך האב גענומען א קבלה שמירת עיניים, זי האט אויך גענומען א קבלה, ביידע אויפן טעלעפאן געמאכט בעסער, נישט צו קענען קוקן קיין זאכן וואס טויגן נישט, אינצווישן דורכגעגאנגען פון איר, זאגט ער געבעטן שלום זלמן מאך מיר א chart וואס די ישיבה קטנה האב איך מאך מיר א chart וואו מיך צייכענען יעדן טאג, כ'האב שוין מפרסם געווען די מעשה, כ'זאג עס נאר וועגן די הקדמה צו די צווייטע חלק, ס'איז געקומען צו. ער call ט שלמה זלמן בלוי יעדע צוויי וואכן וואס טוט זיך? ווייל גארנישט, וועסטו זען, עשרה בטבת ענדיגט זיך די פערציג טעג פון ערב ראש חודש כסלו, צו גיין טרינקען לחיים מצות עשרה בטבת אויף אויסצופאסטן און אויף א סעודת הודאה ביז גייסט אויף נדבן דאלער, יא? פאר טעג פאר עשרה בטבת זאגט ער זאכן רוקן זיך ווי קיינמאל פריער, עשרה בטבת קומט א טעלעפאן call פון זיין עשרה בטבת איז ער ארויפגעגאנגען צום ציון שלמה זלמן בלוי זאגט ער הייליגער רבי ס'איז ביז א מענטש האט זיך מוסר נפש געווען כפי שמירת עיניים ס'מוז זיך עפעס רוקן דא. עשרה בטבת באקומט ער א phone call פון זיין lawyer, איך האב גוטע נייעס פאר דיר, די געלט פארט יעצט ארויס, מ'האט גע sign ט agreement, די צוויי lawyers, די געלט פארט אריין אין דיין account, אפאר טעג שפעטער האט ער געהאט דאס געלט. זיך גענומען א צווייטע טאג, די מעשה האב איך געהערט ערב ראש חודש שבט תשפ ו, איך האב עס דעמאלטס מפרסם געווען, יעצט גייען מיר צוריק, יעצט שטייען מיר, מארגן איז ערב ראש חודש אלול תשפ ו, איך טרעף נעכטן א אינגערמאן ביים ציון כ ז אב, ביים ציון אין קרית יואל, און איך טרעף דעם אינגערמאן וואס איך האב געטראפן דעמאלטס, און ער זאגט, פרעג אים וואס טוט זיך, זאגט ער קום אריין אין מיין קאר, האסט אפאר מינוט איך וויל דיר דערציילן עפעס. האט ער געטראפן ביים ציון, מיין שותף האט מיך introduced אז דאס איז מענדל ווייס, און האסט גערעדט מיט מיר אביסל. אויפן וועג צוריק פון ציון, האב איך געהערט ווי דו דערציילסט א מעשה פון שלמה זלמן בלוי מיט די הונדערט מיליאן דאלער, האט מיך מורא'דיג געכאפט, מורא'דיג געכאפט, כ'האב געמאכט א קבלה שמירת עיניים, קודם פערציג טעג, איך האלט שוין ביי מער ווי פערציג טעג, יעצט שוין באלד פאר זעקס חדשים. פרעג איך אים, נו האסט געהאט עפעס א ישועה? כ'האב געהאט אז מיין לעבן האט זיך גע change ט, זאגט ער, כ'האב כ'האב א נייע לעבן, מיין לעבן האט זיך גע change ט, פרעג איך אים וואס? זאגט ער, וואס נישט, קודם כל זאגט ער, דאס אליין איז שוין פינף חדשים כ'האב נישט געקוקט קיין איין דבר טמא, איך בין א נייע מענטש, איך האב פארשטאנען געקוקט, א אינגערמאן א ביזנעסמאן, ער איז א עושר בן א ביזנעסמאן בן ביז דריי דורות גרויסע ביזנעסלייט, און ער זאגט מיר, ס'הייסט דאס איז די גרעסטע ישועה, דאס אליינס דאס שטייט אין צדיקים שכר מצוה מצוה, די גרעסטע שכר פון די מצוה איז די מצוה אליינס, אזא שמחה, אז כ'האב ריינע אויגן שוין פינף זעקס חדשים, דאס איז די גרעסטע ישועה. זאג איך אים, יא, אבער איך וויל דיר דערציילן פאר מענטשן, האסט דאך א מעשה, זאג איך, יא, זאגט ער, אלע זאכן, קודם מיין ביזנעס, מיין ביזנעס האט זיך געדאפלט אויף דאפלט, זאג איך, כ'האב געמאכט געלט פאר דעם אויך, איז אריינגעקומען שפע רב, דאפלט, אפשר אביסל ווייניגער ווי דאפלט, מער ווי דאפלט, ווייס איך, כ'האב נישט געציילט פונקטליך, אבער שפע רב, נאכדעם איז דא liquid cash, די ביזנעס קען מאכן געלט און ס'קען ליגן אין אן account, ס'קען, ס'איז דא liquid, ס'איז דא cash, ס'איז דא א ברכה אין די געלט, זאגט ער מיר, און נאכדעם call זאגט ער, כ'האב געקויפט א summer house א יאר צוויי צוריק. מיין טאטע זאגט איך גיי דיר העלפן, איך גיי דיר העלפן 100,000 דאלער, איך וויל אריינטשיפן, איך וויל דיר העלפן מיט די געלט, מיט די, אבער איך האב נישט געזען די געלט. איך קען נישט שטיין מיט א gun אויפן קאפ ווייל ער איז מיר גארנישט שולדיג, ער האט מיר געזאגט ער גייט מיר העלפן. יעצט איז אריינגעקומען די געלט, אלעס אין די פאר וואכן, איך האב אנגעהויבן די ערשטע פערציג, איך האלט שוין לענגער פון פערציג טעג, כ'בין אריינגעווארפן, יא איך בין שולדיג 100,000 דאלער, איך האב געזאגט געגעבן פאר די summer house, געגעבן 100,000 דאלער. מיין שלום בית האט זיך געסעטלט עפעס מורא'דיג, זאגט ער, איך בין נישט געגאנגען צו קיין שום מענטש, ווייל איך בין נישט געווען צוקריגט. אבער זאכן האבן נישט געקלאפט צווישן מיר און מיין ווייב, זאכן האבן נישט געקלאפט, אין די שטיקל צייט בין איך נישט געגאנגען צו קיינעם, צו קיין שום advice פון קיינעם, שלום בית איז געווארן א נייע זאך, מיין לעבן איז א נייע לעבן. און זאגט ער נאכאמאל, ועל כולם, איך האב ריינע אויגן, דאס איז מער פון אלעם. איך האב געזען וואס זיי זאגט, איך שפיר מיך נישט נאר די אלע ישועות זענען פרטיות, איך שפיר מיך מען האט ריינע אויגן איז מען אין הענט פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער נעמט מיך, איך קען דיר נישט מסביר זיין, איך רעד פון א בעל בתיש אינגערמאן, מיט א קורצן רעקל, מיט א שטאפן הוט, א בעל בתיש אינגערמאן, און ער זאגט אזא שמחה, איך האב ריינע אויגן, איך קוק נישט וואס מען טאר נישט, דאס איז געווען אין די ערשטע פאר וואכן, ס'איז געווארן די אנפאנג זומער פאר פסח, אין אנפאנג זומער, געווען א פרייטאג, איך בין געפארן אין די גאסן, איך האב געבעטן רבונו של עולם ס'איז מיר אזוי שווער שמירת עיניים, געב מיר עפעס א חיזוק, ווייז מיר עפעס אז דו ביסט דא מיט מיר, ווארף מיר אריין עפעס געלט פשוט פאר א, טאטע שיקט מיר א טעקסט, שיק דיר אריין 3000 דאלער אויף פסח, ס'איז געווען פאר פסח, הוצאות פסח, דאס האט ער געשיקט פאר אלע מיינע ברידערס, און ס'איז נישט אז די 3000 האט מיך גליקליך געמאכט, אבער ס'איז ס'איז געווען די סימן פון הימל, די די קניפ אין בעקל פונעם אייבערשטן, האסט געבעטן א סימן, איך שיק דיר אריין יעצט, זייט סתם אזוי יעצט. זאגט ער מיר, איינע פון די זאכן זאגט ער מיר אז זיין טאטע האט אים געצערט צו געבן די 100,000 דאלער, איז זיין מח געווארן א נייע מח, ער איז געווארן רואיגער אין זיך, ער פלעגט ליידן פון pressure, פון anxiety, זיין שלום בית איז געווארן בעסער, און נאכדעם האט געהאט א customer וואס איז אים שולדיג געווען 250,000 דאלער איבער א יאר, האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט, ס'איז געלט וואס קומט אים, אבער ער האט געשטיפט, איך וועל באצאלן, איך וועל באצאלן, ס'איז געווען געלט אינדרויסן, א פערטל מיליאן דאלער אינדרויסן, ער האט מיר עס באצאלט, נישט אויף איינמאל payments, אבער אלעס אין די פאר וואכן האט זיך אריינגע, כ'האב געזען ווי דער רבונו של עולם עפנט מיר אויף אלע טויערן און עס עפנט זיך מיר אויף אלע שפאס תורות. די עיקר ישועה וואס ער האט געהאט זאגט ער מיר, אז מיין מח איז געווארן רואיגער, ווייל איך האב דעמאלטס געהאט געזאגט פאר צוויי חדשים צוריק איך זע ווי דו ביסט זייער נערוועז, איך האב אים יעצט געפרעגט איך זע ווי דו ביסט סאך רואיגער, האט ער מיר דאס דערציילט, אז עיקר ישועה איז אריינגעקומען געלט, מיין מיין קאפ איז רואיגער, מיין קאפ האט זיך געסעטלט, מיין מח האט זיך געסעטלט, כ'בין איך האב א נייע מח, כ'בין א נייע מענטש, כ'בין רואיגער אין מיין הארץ, אין מיין מח, אינעווייניג אין מיר בין איך א נייע מענטש. וואס זעט מען פון דעם? זעט מען, זאגט ער מיר, מענדל, וואס זאל איך דיר זאגן, ס'האט מיך אזוי געכאפט די מעשה מיט די מענטש האט געהענט מיר, זאגט ער מיר אזוי, איך זאג דעם אמת מענדל, דו זאגסט אלץ אז אין בעל הנס מכה בניסו, איך האב אויך א מורא'דיגע יצר הרע צו זאגן אז ס'איז אלעס בצופאלס. ווער זאגט, ס'איז נישט אזוי ווי יענער האט די פערציגסטע טאג באקומען הונדערט מיליאן דאלער released נאך 12 יאר איז געווען געלייגט אין account, ס'איז נישט ממש אזוי. יעצט ווערט די זאך בצופאל האט זיך שלום בית געסעטלט, יעדן איינעם סעטלט זיך אמאל שלום בית, בצופאל האט דיין טאטע געגעבן 100,000 דאלער פאר די summer, ער האט דאך געזאגט ער גייט דיך געבן. אבער איך זע אלעס איז געשען אין די פערציג טעג, אין די צוויי דריי חדשים, איז איך מוז מודה זיין אז די שמירת עיניים דאס עפנט אויף אלע טויערן. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.